Sisimiut TV ullumi tallimanngornermi juunip 4-aani 2004 isiginnaarluarisi. Unnuk manna aallakaatitsinissatsinni assigiinngitsunik nassuiaatinik tusassaagut. Taamaammallu aallakaatitassarput imatut assiliartalersugaavallaanngilaq, feriartoqarnera aammalu ulluni kingullerni ulapputeqarneq pissutigalugu katitigaavallaanngitsunik unnuk manna takutitaqassagatta. Siullermik Dick Kujarilinnut ilisimatitsissutigissavarput. Dick Kujarit nunasatsit qaammatip naanerata kingorna qaammatip ulluisa aappaanni akiliineqanngitsut matoorarneqarneranni tassa nunasatsillit matuneqartussaanngikkaluit aamma kingumut ammaarluta ajornartorsiutigeqqilaaratsigit imaluunniit maskiinat taakkua aamma kortlæseri ajornartorsiuteqaqqissimammata. Sisimiut TV-aniit ilisimatitsissutigissavarput kanalit isiginnaarneqarsinnaasut uani tununi takuneqarsinnaasumik nassiussorneqartassanngaanniit akornuteqarneq ajoraluarmata aammalu Dick Kujarit allat nunasatsinnik mærkeqanngitsut aamma ajornartorsiuteqarneq ajoraluarmata. Kisiannili nunasatsit ilaat tassa ajoraluartumik qaammatini arlalissuanngortuni maannakkut ajornartorsiutigisartakkagut suli naammattooqqittarpagut, taamaattumillu tassa maannamut suli paasisimanngilarput suna pissutaasimanersoq taamatut nunasatsit qamittoortarnerannut. Kisianni nalunngilarput taakkuninnga siammarterisut nioqquteqartut ilungersorlutik aamma paasiniarsarigaluaraat suna akornutaasarnersoq, neriuppugut siunissami qaninnerpaamik tamakkua paasineqarsinnaajumaartut. Kisianni erseqqissaatigeqqissaarput tassa ajornartorsiut taanna naammattooqqikkatsigu aammalu Sisimiut TV-ata aallakaatitai pikani paraboliminngaanniit siammarterneqartut akornuteqarneq ajormata. Kiisalu aamma ilisimatitsissutigissavarput qaammatip tullianinngaanniit tassa taamatut misigisaqaqqissagutta tassa aalajangiussimavarput massakkut kortit siornatigut imaluunniit siusinnerusukkut iluarsiartorlugit angerlarsimaffinnut aaqqikkiartortarneri unitsittussaagatsigit, taamaammallu nunasatsillit taamaalisoortartut tassa ajuusaarnaraluartumik piumaffigisariaqarpagut kortit taamaaligaangata Sisimiut TV-anukaallugit imaluunniit Fotoradiomukaallugit iluarsitikkiartorneqarsinnaasut. Tassa tassani nunasatsillit korti pineqarnerupput. Sisimiut TV i dag fredag den 4. juni 2004. I aften, der har vi en lille forklaring på, om det problem, som vi oplever tit hver måned, når vi lukker abonnenter for dekodermedlemmer. Især Nunasat-maskiner har vi haft problemer med de sidste mange måneder, og det er stadigvæk irriterende for Sisimiut TV, og især for vores medlemmer, som er nødt til at komme enten eller Sisimiut TV komme til dem for at ordne kortet. Sisimiut TV skal gøre opmærksom på, at vi stadigvæk de sidste måneder, og især den sidste tid, haft mulighed, eller prøve at finde ud af, hvad der er galt i samarbejde med den distributør, eller med de her maskiner, Nunasat-maskiner. Men indtil da, der er der desværre ikke fundet nogen forklaringer på, hvorfor det sker hver måned. Så skal vi meddele, hvor Nunasat dekodermedlemmer, eller dem, der har Nunasat-maskiner, at fra næste måned, der skal Sisimiut TV ikke komme til enkelte hjem til Nunasat-maskinerne og så ordne kortet. Men derudover, eller derimod er det selv medlemmerne, der må komme til Sisimiut TV eller Fotoradio for at få ordnet kortet. Vi beklager meget, at det er sket igen for Nunasat-maskinerne, som det er sket i de sidste mange måneder. Men vi håber selvfølgelig stadigvæk på, at der vil findes en fejl, der er årsagen til al det problematik, vi har haft igennem de sidste mange måneder. Men vi håber da, at man snart vil løse problemet fremover. Taavalu aamma maajip aallartisimalernerani weekendi ilaanni bingornitsinni eqqaamaneqarunnaarsivoq taamanikkut TV-p siulittaasua Peter Lennert ilaasortanut imaluunniit bingortunut paatsuunganartumik bingornerup ingerlanerani maannakkut bingortitsiunnaartariaqarsimasoq. Tamanna pillugu TV-mi siulersuisuni aningaaserisoq Lars Peter Olsen nassuiaateqartissavarput tamatumunnga tunngasumik. Sisimiut TV-ani aningaaserisoq Lars Peter Olsen, maajip aallartisimalerinerani bingortoqarnerani weekendimi siulittaasup taaguilluni taamani bingortartorpassuit tusaasut paatsuungatitsimmat kingorna siulersuisuni isumaqatigiissimagusi tamanna nassuiaateqarfigissagissi. Taanna nassuiaatissartaa illit nassuiaatigisussaavat. Aap, tassa qanittukkut, siulersuisut qanittukkut ataatsimiipput, taavalu ataatsimiikkummi isumaqatigiipput utoqqatsissummik, bingortartunut imaluunniit isiginnaartartunut aamma oqaaseqartariaqartugut. Tassami ajuusaarutigigatsigu pisoq taanna. Tassa piffissaq iluatsillugu isiginnaartartugut aammalu bingortartugut tamaasa matumuuna siulersuisut sinnerlugit utoqqatserfigaakka. Aavalu neriuutigalugu soorunami tusarniilliussanngitsugut, imaluunniit kingorna taamatut tusarniilliussanngitsugut. Tassa paatsuungagineqarsimavoq sooq taamatut pisoqarsimanersoq. Kisianni tassa teknikkikkut ajutuutallannerup kingunerani tamanna pisimammat. Aap, tassa taamani uanga saqqummerama. Taava imaluunniit toortaalerama taava oqarpunga tassa teknikkikkut ajutuulaartugut. Kisianni taanna pissusiviusunik oqaatiginninnerunngilaq. Kisianni pisimasoq, imaluunniit pisoq taamani tassaavoq kisitsisit toortakkat toortaasup, tassa nalaatsortumillu siulittaasup toortaalluni tuugassarinngisanik toortoorlugu tamaasa qamippai. Taavalu teknikkeqarfimminngaanniit kalerrinneqarpoq Petersuup oqariaasia atorlugu soqoq quiasaartuartuummat inussatimmi imaluunniit inuannguatimmi iluamik aqulaarniakkit. Taava tassa suulluanngitsorinaraluarpoq. Kisianni taava allarluinnarmik pisoqarpoq. Kisianni tassa annerusumik eqqartornagu tassa pisimasui taamaappoq. Qamissimasariaqaraluarparput kisianni qaangiutereerpoq. Tassalu matumuuna utoqqatsinerput oqaatigaara. Lars Peter Olsen, qutsavigaatsigit nassuiaateqaravit. Qujanaq. Ilissilu. Sapaatip akunnera 25, tassa juunip 14-ianinngaanniit, ataasinngornerminngaanniit tallimanngornerup tungaanut maani Sisimiuni kulturisiorneq ingerlanneqartussaavoq inuiattut ullorsiornissap pinissaata tungaanut. Taakku pilersaarutit pillugit illoqarfitsinni fritidsinspektøri sunngiffimmi sammisassaqartitsinermi pisortaq Agnes Johnsen oqaloqatigisimavarput pisussallu taakku paasiniaavigalugit aammalu nassuiaateqartillugu. Aanissi, Namminersornerullutik Oqartussaanerup 25-nngortorsiornera Sisimiut Kommuniani aamma nalliussineqassaaq. Sapaatip akunneralu 25 aallarnerfigalugu illoqarfimmi pisussat ataasinngornerminngaanniit juunip 14-ianiit ullut tulleriiaat pisaqattaartussaapput. Taakkua assigiinngitsut ingerlanneqarneranni qanoruna pisoqarniartoq? Ja, tassa 14. juunip aallartissaagut unnukkut arfineq-marlunut, tassalu pisussat amerlanerpaat arfineq-marlunut aallartittassapput inuit sulereernerisa kingornatigut. Tassani takorloorparput imaluunniit pilersaarutigaarput Nalunnguarfiup Tasiata eqqaani katersuutissalluta erfalasuleqatigiissaagut erinarsoqatigiilluta taavalu aamma borgmesterip sapaatip akunnerani pisussat nalunaarutigalugit ammaassaaq. Tassanilu aamma eqqartukkatta ilaginikuuaat tassa maani uagut nunatsinni, Kalaallit Nunatsinni nuannaarutissatta ilagigaat, sorsuffiunngitsumi nunami eqqissisimanartumiinnerput, taannalu immaqa ulluinnarni puigoqqajaasarparput, pingaartumik tusagassiuutit isiginnaaliallaraangatsigit uagut qanoq eqqissisimatitaatigigaluarluta immaqalu nammineerluta eqqissiunnaartitsiinnartarluta, taamaattumik taanna aamma pingaartinniarlugu ingerlanniarparput. Neriuutigalugulu aamma ukiuni aggersuni taamatut aasalernera ammarlugulusooq taamaaliortarniarluta eqqarsaatigivarput. Meeqqanut pisoqartussaavoq 14-ianni juuni qulequtserlugu piginnaanilleqaagitsi, qanoq ukua piginnaasaat takutinniarneqartut? Tassa Nalunnguarfiup Tasiata eqqaani katersuutereeriarutta taava naatsorsuutigaarput arfineq-pingasut qeqqata qeqqanut niit qulit tungaanut meeqqat assigiinngitsut piginnaanillit GTO-toqqap inaani arlaannik piginnaasaminnik takutitsissapput. Aallarniutigalugu kissassaatillugu meeqqat aallartinnginneranni Ujuukikkut, Lukkassikkut taakkua tusarnaartitsilaassapput sivikitsukullammik, taavalu tassa meeqqat massakkut nalunaallattaalerput, allaat meeqqerivimmiut aamma nalunaartarput erinarsorniarlutik aliikkusersuiniarlutillu. Piffissarititaasut kinguartilaarpara, pingasunngornermut atuartut utaqqillugit, suli meeqqanik amerlanerusunik pissarserusukkatta taavalu aamma nalunaartoqarpoq angajoqqaaq nalunaarutiginnipput meeqqaminik, taamatut takutitserusuttumik. Neriuppunga suli meeqqat amerlanerit nalunaaruteqalaartassasut. Aamma 15-ianni juni Sisimiut karnevali pisussaavoq, tassa meeqqat ingerlaaqatigiissiniarneqarput imaluunniit meeraannaanngitsut inersimasut kikkut utoqqaat tassa atisalersorsimalluni. Taanna qanoruna suminngaanniit sumullu ingerlaarneq? Ja. Tassa tassaniasiit arfineq-marlunut aallartissaagut, Brugsenip eqqaa siunniupparput tassanngaanniit aallartinniarluta. Taava nipilersortussaqanngilagut, neriuppungali nipilersorsinnaasunik pattagiaasaqartoqaruni, tassami pattagiaasaqartoqarpoq, guitarillit, tigumiartakkanik nipilersuutillit assorsuaq atorfissaqartikkaluarpagut, tassa imaakkaluarami cirkusimik tikitsisussaagaluaratta, kisianni taakkua ingerlanissaannut ullut ajoramik, taamaariarmat tassa nalunnginnatsigu aamma maani peqarluta neriuutigaarput siuttussatsinnik nassaassalluta nipilersortussanik. Taava 16-ianni kusanartut ulluat taama taaneqarsimasoq ingerlanneqartussaavoq, tassa kusanartuliortartut taanna ullorissannguatsiarpaat, kikkummaajuku kusanartuliortartut pineqarput, eqqumiitsuliortut imaluunniit assassortartut? Tassa kikkut tamarmik imaassinnaavoq illit aamma kusanartuliaateqartutit, taava taanna takutikkusukkukku illoqarfimmioqatinnut, taava laakkaaqqamut Amalia Lyberthimut Peter Egedemullu nalunaassaatit ulloqeqqartinnagu qassit 12-ianniugun eqqaamalluanngilara, utoqqatserpunga. 14 nalunaarutigereersapput katersortarfimmi saqqummersinneqassagamik. Tassa kikkulluunniit immaqa imaassinnaavoq aamma assiinnarmik, assinik soorlu takutitsoqarsinnaavoq kusagisanik, mersukkanik, arlaannik sunilluunniit tassa takutitassanik piukkunnaatilinnut. Tassa imaappa soorlu immaqa uanga peqartunga kusanartumik immaqa nammineq sanaarianngikkaluarlugu kisianni immaqa takutikkusussinnaallugu. Aap, ja, peqaruit taava kisianni soorunami oqaatigissavat kiap suliarisimaneraa. Taakkua allattorneqartussaagamik. Taava 17-ianut ingerlaqqikkutta 17-ianni assigiinngitsunik pisoqartussaavoq unammiuaarnerit, tassa 25-liisunut kikkut pineqaraluarnerput immaqa 25-nik ukiullit imaluunniit aappariit ukiuni 25-nngortorsuusoq allallu ilaanni. Tassa kikkut tamarmik 25-liisut, ukioq manna 25-liisut kiisalu aamma katiffissiortut imaluunniit suliffimminni 25-nngortorsiortut, tassa kikkulluunniit tamarmik arsaattarfimmi aallartissapput unnukkut arfineq-marlunut, taavalu qulit tungaanut ingerlanniarparput. Tassanilu aamma ingerlatsisussaapput, ingerlatsisussanut ilaapput tassani akisussaapput 79, aammalu suli 79-inik amerlanerusunik pissarsiorpugut ikiuuttussanik. Tassa 1979-imi inuusimasut. 1979-imi inuusimasut aaqqissueqataapput, kisianni katiffissiornikkut allallu tassa aamma taakkua unammineqassapput uagutsinnut 25-nngortorsiunngitsunut. Taava ingerlaqqikkutta 18-ianni juni timersortarfimmi 12-leereersimasunut imaluunniit isiginnaartitsisoqassaaq. Aap, tassunga tassa atatillugu oqaatigissavara, silamiut neriorsuinikuupput meeqqanut naleqquttumik ukiap ilaanut takutitassaqarlutik. Taava 12-leereersimasut taakku timersortarfimmut isersinnaapput. Aamma takussavarput tassani akiliisoqalaassanersoq, tassunga suliluunniit taanna tikinngilarput pisassaqarnermut. Kisianni taava meeqqat unnukkut arfineq-marlunninngaanniit katersortarfimmi 12-liisimanngitsut qiteriaatsini assigiinngitsuni qititsinneqassapput, tassanilu drinksisoqarsinnaavoq. Taava aamma tassani Sarfannguarmiuaqqanaasiit takutitsiartorlutik tikittussaapput meeraqatiminnullu takutitsillutik. Taava 19-ianni juni minihallimi kalaallisorinneqqusaattoqassaaq. Taanna siornatigut aamma misilinneqarsimavoq, kisianni tamatumuuna aamma immaqa misilinniaqqinneqarpoq. Aap, tassa imaallunga misilinniarparput, massakkut nalunngilara maani aamma Qaanaarmioqarpoq, aamma Tunumioqarpoq. Taakkua aamma periarfissinneqarput kikkulluunniit meeraappata utoqqaappataluunniit atisaminnik takutitsinissaminnut, atisat immikkut ittut kiisalumi aamma kitaamiutut atisat aamma tassani takutinneqassapput ualikkut marlunut. Tassani ilaaniarlutik nalunaarfissaapput Sofia Lennerti aamma Amalia Lyberth. Taava taanna ulloq 19. juni aamma unnukkut qitiit unnuat timersortarfimmi pisussaavoq, tassa immaqa qiteriaatsit tassani pineqarput. Suu, tassani qiteriaatsit assigiinngitsut suulluunniit kalattuut imaluunniit tamakkua ullumikkut aamma nutaaliat takusartakkagut ingerlanneqarsinnaapput pissutigalugu aftenskolemi ungdomsskolemilu ilaatigut aamma ukioq manna soqartarami, taamaammat tassa perusuttut aamma tassani nalunaassapput Helga Olsenimut taavalu Aannannguaq Aronsenimut. 20. juni, timersornerup ullua, taava timersuutit suut pineqarpat? Tassa eqqartorneqarnikuuvoq taanna ullaakkut 10-ninngaanniit aallartittussaavoq naatsorsuutigineqarlunilu unnukkut arferngup tungaanut ingerlanneqassasoq, tassa timersuutit aamma qanganitsat eqqarsaataanikuupput, kisianni nalunngilara timersornermut siunnersortip timersoqatigiiffiit sapaatip akunnerani tullermi naapittussaavaat, taakkualu erseqqarinnerusumik kingusinnerusukkut nalunaarutigineqassapput. Taava 21. juni aamma pisussaqarpoq inuiattut ullorsiulerutta. Kisianni sapaatip akunnera tulliani taanna aallakaatitsilerutta neriuppunga uterfigeqqissagutsigu naapeqqilaarsinnaassallutit ukua uge 25-mi pisussat maannakkut taamaalillugit oqaluttuarilaarsinnaavakkit, saniatigut sumi ilassutissaqarpit? Naamik, tassa allamik ilassutissaqanngikkallarpunga, una 20. juni pisussaq taanna ersarinnerusumik nalunaarutigisinnaassavarput sapaatip akunnerani tullermi katersoruminaalaarsimagamik aammalu immaqa ulapinnik peqqutigalugu tassani ajornartorsiuteqalaartoqarluni, kisianni nalunngilara ujartorneqarnikuusut qanga aamma timersuutit makku længdespringikkut siumut pissinneri, qummut pissinneri tamakku diskossikkut tamakku aamma eqqartorneqarnikuupput. Kisiannili uani illoqarfimmi assigiinngitsukkuutaani inissisimasussaaniassapput. Anissi, piareersarnermi pilersaarusiornermilu tassa inuit peqatigiiffilerisut allallu naapiortorpatit allaffinni ulapittorujussuuvutit ulluni makkunani sulilu ulapputissaqarlutit. Taava tassami qanoq inneratigut piffissaq pitsaanerpaaq ilinnut tamakkununnga pilersaarutinut tunngatillugu naapinneqartarpa? Tassa sukkulluunniit sianertoqarlunilu sukkulluunniit aggertoqartarpoq, aammaana tassa taassuma saniatigut inuiattut ullorsiornissallu saniatigut aamma kunngikkut tikinnissaat aamma taanna meeqqisaarutinut ilaagami. Kisianni tassa sukkulluunniit ullaakkut qulingiluat qaangerneraninngaanniit pingasut tungaanut allaffik ammasarpoq. Qutsavigaatsigit, Anissi. Qujanaq. Taamaalilluta ullumi tallimanngornermi juunip sisamaani Sisimiut TV-atigut takutissinnaasagut tamakkerpagut. Unalu aallakaatitaq takuteqqinneqassaaq arfininngornermi aqagu ualikkut nalunaaqutaq tallimanut qiteqquppat. Sapaatip akunnera naanersiorluarisiuk unnussiorluarisilu.